Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tambihani. Setelah kita membahas tentang jumlah sughra, jumlah kubra, ada variasi dari jumlah ini yang karena melihat susunannya ya, kita bahas saja lebih jelasnya. Utawi iki iku ana pepeling loro. Yang satu al-awwalu utawi kang pertama iku takunu terkadang ana apa al jumlatu jumlah al wahidatu kang siji iku kubra aran jumlah kubra wa sughra lan aran jumlah sughra juga bi'tibara ini kelawan milang-milang loro. Kita lihat saja contohnya, kelihatan nahwu Zaidun abuhu ghulamuhu muntaliqun. Zaidun utawi Zaid iku abuhu utawi bapak Zaid iku ghulamuhu utawi punakawane abuhu iku muntaliqun wong kang budalan. Zaidun abuhu ghulamuhu muntaliqun. Dari sisi fa Zaidun mongko utawi lafal Zaidun iku mubtadaun mubtada awalun sing pertama. Zaidun menjadi mubtada yang pertama dia Zaidun utawi. Wa abuhu utawi lafal abuhu nangon Zaidun abuhu iku juga mubtadaun dadi mubtada sanin kang kaping pindho. Wa ghulamuhu utawi lafal ghulamuhu iku mubtadaun juga tarkib dadi mubtada salisun kang kaping telu. Jadi ada 3 mubtada di sini. Kita lihat Zaidun menjadi mubtada yang pertama. Terus abuhu menjadi mubtada juga untuk yang kedua. Ghulamuhu juga menjadi mubtada untuk yang ketiga. Nah, sedangkan wa muntaliqun utawi lafal muntaliqun iku khabarul mubtada'i dadi khabar mubtada ya. Asalisi kang kaping 3. Sedangkan muntaliqun tadi kan menjadi khabarnya mubtada yang ketiga yaitu ghulamuhu. Lafal ghulamuhu muntaliqun berarti dia adalah jumlah sughra ya, ghulamuhu muntaliqun, karena dia termuat oleh abuhu ghulamuhu, termuat oleh jumlah mubtada khabar. Maka wal mubtada'u utai mubtada asalisu kang kaping 3 yaitu lafal ghulamuhu wa khabaru lan khabar mubtada muntaliqun rupane iku khabarul mubtada'i dadi khabar mubtada asani kang kaping 3. Jadi jumlah mubtada yang ketiga ghulamu muntaliqun dan khabarnya itu tarkibnya menjadi khabarnya mubtada yang kedua. Berarti kan sughra. Nah, sedangkan lafal abuhu ghulamuhu itu jumlah lagi kan ya. Warabitu utai kang nyambung sing menghubungkan bainahuma ing dalem antarane khabarul mubtada ya asani, khabar mubtada asani karo mubtada asalih. Robitnya kan harus ada ya, jumlah kok dadi khabar iku kudu mung robit sing cocok bari maring mubtada. Iku al-ha'u ha min ghulamuhu sang lafal ghulamu. Robitnya itu ya ha itu penyambung yang menghubungkan antara antara mubtada yang ketiga dan khabarnya mubtada yang kedua. Itu robitnya adalah hak dhamir yang ada di lafal ghulamu. Jadi maknanya kayak gini. Sebelumnya ini ada yang terlewat di wal mubtada ini. Di ghulamu sebenarnya ada lafal yang harusnya disebutkan ini.
ya, mungkin dipunyakan juga ada di pinggir, mungkin ada catatan. Wal mubtada'u ta mubtada asani kang kaping pindho, wa khabaru lan khabare mubtada sani iku khabarul mubtada'i dadi khabar mubtada al awwali kang pertama. Warabitu utawi sing menghubungkan bainahuma ing dalam antarane mubtada asani karo khabar mubtada sing pertama niki khabar mubtada pertama iku al hauha min abuhu sanging lafal abu. Jadi catatannya masing-masing ya, masing-masing harus ada robit hak yang menghubungkan Zaidun abuhu, terus gulamu hu ada hu-nya itu penyambung ya. Jadi maksudnya gimana, kadang kan bingung cara terjemahannya kepriwe ya, kepriwe terjemahan. Jadi contoh Zaidun abuhu gulamuhu muntaliqun, itu secara terjemahnya seperti ini. Wal makna utai maknane iku Zaidun gulamu abihi muntaliqun, iku Zaidun ya, maknane utawi Zaid iku gulamu abihi utawi puno kawane bapake Zaid iku muntaliqun budalan ya. Artinya gulam ini bisa maknanya pelayan, budak, anak juga bisa. Pelayan bapak Zaid lungo, intinya ngono jane pengertiannya, tapi dibuat susunan sedemikian rupa. Zaidun abuhu gulamuhu muntaliqun, kesannya kan angel. Zaidun iku abuhu gulamuhu muntaliqun, kan angel. Simpelnya Zaid ya, Zaid itu kan punya bapak. Zaid itu punya bapak. Lah pelayannya bapaknya Zaid ini pergi ngono. Pelayannya bapaknya Zaid itu pergi. Berarti famin Zaidin mongko saking lafal Zaidun ila muntaliqun maring lafal muntaliqun sampai ke muntaliqun. Zaidun sampai muntaliqun iku jumlatun kubro, aran jumlah kubro kang gede. Jadi dari susunan Zaidun sampai muntaliqun itu secara itunya namanya jumlah kubro. La ghairu, ora nek liyane kubro ya, cuma jumlah kubro itu. Li anna khabaraha krana sak temene khabar Zaidun sampai muntaliqun mau iku jumlatun jumlah ya. Dah, tapi beda dengan wa jumlatu ghulamuhu muntaliqun utawi jumlah ghulamuhu muntaliqun iku jumlatun jumlah sughra kang cilik ya, jumlah sughra kang cilik. La ghairu ora nek liyane. Artinya ghulam muntaliqun pasti cuma disebut dengan jumlah sughra karena dia tidak memuat tapi dia dimuat ya, karena dimuat maka disebut jumlah sughra. Li anna krana sak temene lafal ghulamuhu muntaliqun iku waqa'at tumiba apa ghulamu muntaliqun tumiba khabaran halidati khabar, karena dia cuma menjadi khabar saja sudah selesai, berarti kan termuat namanya. Sedangkan wa jumlatu abuhu ghulamuhu utai jumlah abuhu ghulamuhu jumlah mubtada khabar sing iku jumlah wa jumlatu abuhu ghulamu muntaliqun utai jumlah abuhu ghulamu muntaliqun iku kubro, aran jumlah kubro ya. Bi'tibari kaunil khabari kelawan milang-milang anane khabar fiha ing dalam abuhu muntaliqun iku jumlatan, dari khabari kaun iku jumlatan rupa jumlah. Tapi juga disebut wasughra lan jumlah sughra bi'tibari kauniha kelawan milang-milang anane abuhu gulamuhu iku khabaron, jadi khabar an Zaidun sange lafal Zaidun, an Zaidun ya, memang karena hikayah an Zaidun ya, lafal Zaidun. Jadi famin Zaidun kayak tadi, famin Zaidun ila muntaliqun, dari mulai lafal Zaidun sampai ke muntaliqun disebut jumlah kubro, tidak bisa yang lain karena khobarnya Zaidun sampai muntaliqun tadi jumlah. Nah, sedangkan jumlahnya ghulamuhu muntaliqun namanya jumlah sughra, tidak bisa yang lain karena jumlah ghulamuhu muntaliqun dia cuma menjadi khobar saja, tok sudah selesai khobar jumlah lo. Nah, sedangkan jumlah abuhu ghulamu muntaliqun disebut jumlah kubro. Iya, kenapa? Karena kita melihat dari sisi dia menjadi khobarnya lafal abuhu ya. Nah, sedangkan
ya karena melihat dari sisi khabarnya dia berupa jumlah. Tapi dari sisi lain sughra juga dia disebut dengan sughra. Kenapa disebut sughra? Ya, sebentar ada gangguan listrik. Iko. Ya, maaf ada tadi mati lampu. Kita lanjutkan lagi. Dia disebut juga dengan jumlah sughra dengan melihat dia menjadi khabar dari lafal zaid. Maka takunu lan terkadang ana wal jumlah tu jumlah iku la sughra ora diarani jumlah sughra wala kubra lan ora diarani jumlah kubra. Dia bukan disebut jumlah sughra, kubra pun juga tidak. Kenapa? Li faqdi syarta ini karena kesepen syarat loro, karena dia tidak memenuhi dua syarat tadi, memuat atau dimuat. Kalau tidak dimuat atau tidak memuat maka tidak ada penyebutan jumlah sughra maupun jumlah kubra. As-sabiqa ini kang dingin karone nahu zaitun qaimun wa qama zaitun. Zaitun uta zait iku qaimun kang ada dua jumlah kan, wa qama zaitun lan atek sapa zaitun zait. Zaitun qaimun tidak dimuat ataupun memuat, qama zaitun juga sama tidak dimuat ataupun memuat. Jadi kubra sughra itu kan ada patokannya tadi. Syaratnya adalah dimuat berarti sughra, memuat berarti kubra, cuma kayak gitu saja ya. Terus kita lanjutkan yang kedua ya, variasi dari jumlah sughra ya, maupun jumlah kubra. Ada satu sisi dia disebut jumlah sughra, satu sisi dia disebut dengan jumlah kubra. Ada juga susunan ada dua jumlah tapi disebut kubra juga tidak, sughra juga tidak dikarenakan tidak memenuhi dua syarat tadi, dimuat atau memuat tidak. Asani utawi kang kaping pindho iku tangkosimu kandum terbagi opo al kubra jumlah kubra ila zati wajhin maring sing anduweni wajah siji. Ada jadi jumlah kubra itu ada dibagi menjadi dua, satu zatul wajah cuma mempunyai satu wajah saja, ada wazati wajah ini lan anduweni wajah loro. Cirinya wasaniatu utawi sing kaping pindho ya ya asaniyah iku ismiyatus sadri bangsa isim kawitane, fi'liyatul ajuzi bangsa fi'il tur bangsa fi'il burine akhire ya. Iki jenenge khabar ta'addud sing ajalfiyah eling ya bete bet buktinya ya. Bete yaitu masih ingat apa coba? Oh lupa ya. Betnya adalah lupa. Idal akhbaru bisnani au bi aksara an wahidin kahum saratun syu'ara. Contoh nahwu zaitun yaqumu, zaitun utai zaid iku yaqumu ngadeg sapa abuhu bapak Zaid ya. Jadi zatul wajhain itu contohnya adalah atau disebut zatul wajhain itu cirinya
bagian awal berupa jumlah ismiyah, bagian belakang jumlah fi'liyah. Zaidun jumlah ismiyah utawi iku yaqumu ngadeg sapa abuhu bapake Zaid. Ismiyatus sadri Zaidun, fi'liyatul ajuzi yaqumu abuhu. Fainaka mongko sak temene sira iku idza nadharta tatkalane nyawang sira, nalikane ningali sira, ya nyawang atau ningali sira, nadharta li sadriha maring kawitane jumlah, wajatahu mongko nemu sira hu ing sadr ditemu jumlatan ing rupa jumlah ismiyatan mongso isim. Karena apa? Karena ketika kamu melihat bagian depannya, kamu melihat di situ kamu menemukan adanya jumlah ismiyah. Wa idza nazarta lan tatkalane ningali sira li ajuziha maring akhire atau bagian burine jumlah, wajat tahu mongko nemu sapa sira ing ajuziha sira temu jumlatan ingkang rupa jumlah fi'liyatan mongso fi'il, ya mongso fi'il. Itu seperti itu. Jadi untuk jumlah Zaidun yaqumu abuhu, kita kalau melihat dari sisi sodrulnya, bagian depannya, maka berupa jumlah ismiyah. Tapi kalau dilihat dari sisi belakangnya, kamu melihat dia berupa jumlah fi'liyah, ya. Au aksu zalika, atau sewali'e mengkono-mengkono ismiyatus sodri fi'liyatul ajuz. Berarti kebalikan bagian fi'il jumlah fi'liyah nang ngarep ismiyah mburi ngono. Wahia utawi ngakes aksu zalik iku fi'liyatus sodri bangsa fi'il kawitane, ismiyatul ajuzi tur bangsa isim akhire. Contoh men genah nahwu dzanantu zaidan abuhu qaimun. Dzanantu zaidan tarkibnya ya fi'il fa'il maf'ul bih, maf'ulnya 2. Dzanantu zaidan jumlah fi'liyah, bagian awalnya fi'il, sedangkan abuhu qaimun jumlah ismiyah di belakang, ya. Dzanantu nyala sapa ingsun zaidan ing zaid, ingsun nyono abuhu ing utawi, ya ing utawi bapak zaid iku qaimun kang ngadeg. Ya, jadi kemungkinan banget ya jumlah kubro itu ada bagian awal jumlah ismiyah, bagian belakang jumlah fi'liyah, atau kebalikannya kayak gitu, ya. Wadatul wajhi tinggal yang satu wajah. Jadi ada jumlah 2 sekaligus di satu susunan, ya, kubro, ya. Terus satu lagi kebalikan fi'il bagian depan, jumlah ismiyah bagian belakang. Itu macam kubro yang mempunyai 2 wajah. Wadatul wajhi utawi sing andene wajah siji ya zatul wajh iku allati jumlah kulun kang utawi masing-masing saben-saben sewiji min sadriha sang kawitane jumlah wa ajuziha lan bagian burine jumlah iku ismun rupa isim fi'il atau fi'il. Sing diarani jumlah kubro, ya, tapi sing duwe wajah siji tok iku sing mungkin masing-masing bagian kawitane atau bagian kawitan jumlah karo bagian burine mungkin rupa isim kabeh atau rupa fi'il kabeh. Contoh sing rupa isim kabeh zaidun abuhu qaimun. Nah zaidun utai zaid iku abuhu utai bapak zaid iku qaimun. Zaidun abuhu jumlah ismiyah, abuhu qaimun jumlah ismiyah. Nek sing fi'il kabeh nahwu dzanantu zaidan yaqumu abuhu. Dzanantu nyono sapa ingsun zaidan ing zaid, ingsun nyono yaqumu ingkang ngadeg sapa abu bapak zaid. Dzanantu zaidan jumlah fi'liyah kawitane, yaqumu abuhu jumlah fi'liyah juga akhirnya, ya. Berarti sodr wal ajuz sama-sama jumlah ismiyah, sodr wal ajuz sama-sama berupa jumlah fi'liyah, ya. Wabillahi lan iku kelan Gusti Allah at-taufiqu utai pertolongan, ya. Wabillahi lan iku kelan Gusti Allah subhanahu kelan suci Allah wa ta'ala lan mahlur sapa Allah taufiqu utai pertolongan, ya pokoknya belajar. Ya sekali lagi walaupun sudah saya sampaikan, saya mohon maaf lagi. Di pelajaran ini saya juga masih belum bisa bertemu tatap muka secara langsung, dikarenakan istilah yang sudah saya sebutkan. Pokoknya semangat belajar kondisi apapun. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim daiman ala ahmada, shalli wa sallim daiman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.